cante notre chatte de Provence, dien les amours de sa jouvence, à travers de la crau vers la mar dien libla, humble esculant du grand tumer, yo la vole segui. Cumer rien qu'une chatte de la terre, un fort de la crau, se n'est gaire par là. Et mai son front, non l'usiguesse que de joinesse, et mai n'aguesse ni diadème d'or, ni manteu de damas vole qu'en glorie fut gaussade comme une reine, et caressade per nostre langue mespresade, car cantant que per vautre, au pastre gentimas. Une langue, en un mot, est le portrait de tout un peuple. C'est la Bible de son histoire, le monument vivant de sa personnalité. Si può fare resistere a sei grandi canettan capacido a sullo sclau sul fare pita le fesche boutin alors vers la nido tout infini plus de tranquillità rassons sous l'aimable la prémove pas le diable si Lucifer ne sauta ne fatire che te dà di sul file munaganto lui di vostre qua si plancia ma io non fesche boutin. Le provençal. Il a été le chant de l'Europe, la langue des troubadours qui apprit au monde comment parler d'amour. Il était soleil et puissance. Mais le pouvoir a toujours peur de ce qu'il ne contrôle pas. Alors, on a voulu tout uniformiser, tout effacer. On a repoussé ce parler, plus vieux que le français, dans le silence des villages. On l'a marqué du fer rouge, du patois, pour que les enfants aient honte de leurs propres parents. On a voulu briser le silence entre la bouche et la terre pour mieux dompter les esprits. C'est là qu'intervient Frédéric Mistral. Il a compris que si la langue mourait, le provençal devenait une simple carte postale sans âme. Avec le filibrige, il a refusé l'enterrement. Il n'a pas seulement sauvé des mots, il a redonné une colonne vertébrale à un peuple humilié. En écrivant Mireille, il a élevé une simple fille de la glèbe au rang de reine. Il a forcé le monde et les prix Nobel à écouter cette langue méprisée. Il a chanté pour les pâtres et les habitants des masses, montrant que la noblesse ne vient pas du pouvoir, mais de la fidélité à ses racines. Aujourd'hui, parler provençal, c'est un acte de résistance. C'est la fierté de ceux qui savent d'où ils viennent. C'est une racine qui bat encore sous le béton. Tant que le chant de Mistral résonnera, la Provence restera vivante. Parce qu'on ne meurt jamais vraiment tant qu'on continue de chanter son propre nom. Mais ce combat n'est pas resté que dans les livres de poésie. Il est descendu dans la rue, dans les usines et dans les vignes. Pour le peuple ouvrier, la langue était l'outil de la solidarité. Dans les mines du Garde ou les chantiers de Marseille, parler provençal, c'était se reconnaître, s'organiser et résister à l'oppression d'un système qui voulait des bras muets. Ben miserablement, sen causa l'estament, de l'audace, pas de menace, nous fai nostra valor per arrivar au bout.
Une langue, c'est pas juste des mots pour nommer les choses. C'est une façon de voir le monde, de respirer et de se tenir debout. C'est le sang d'une culture. Quand on tue une langue, on n'efface pas seulement des sons. On ferme une porte sur l'âme d'un peuple. On rend des gens étrangers chez eux, sans maison pour leur culture. Sans elle, on ne fait que traduire la pensée des autres au lieu de hurler la sienne. Parce qu'une langue, c'est la seule patrie qui ne peut pas être envahie tant qu'on refuse de se taire.